Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tij muam npawg, tsoom mloog sawv daws. Hnub no kuv rov qab muaj hwj tsam zoo, muaj lub sij hawm zoo, kuv yuav rov qab los muaj zaj dab neeg ob kwv tij ntxaib uas yog Tub Nuj Loob thiab Tub Nuj Kim nkawd coj los tham tso rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog dua. Cia kuv muab zaj ntawm no tham mus seb kuv ho yuav muab tham mus zoo li cas, tham thaum pib txog thaum xaus thiab lub ntsiab lus kuv ho yuav muab tham mus zoo li cas. Ua ntej tshaj no, thov tsis pub nkim lub sij hawm, thov nquag hu thiab coj caw tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tij muam npawg, tsoom mloog sawv daws los nrog kuv mloog zaj ntawm no, los nrog kuv koom zaj ntawm no thaum pib txog thaum xaus, seb kuv ho yuav muab tham mus tau zoo mloog thiab lom zem npaum li cas. Thov coj caw. Ntuj, kaj sib txoos ob me kwv tij sib ntxaib uas yog Tub Nuj Loob thiab Tub Nuj Kim nkawd, sawv li tsees los tu khoom tu nra ua tshais noj tsuj tsuag tag nrho. Lub me hnub tawm liaj plis puag tim npoo roob, nim xa tag me duab tshav ntuj tuaj mus ziab roob ziab hav. Tub Nuj Loob thiab Tub Nuj Kim nkawd muab hlo ntaj coj los khi rau ntawm duav, tu khoom tu nra, sawv kev li tsees ntawm lub me zos, taug kev mus rau puag pem lub qab tsuas muaj hmoo uas yog muaj tus txoov mlos ntag. Thaum nkawd taug kev mus txog rau pem lub qab tsuas, ces nkawd thiaj li tau mus nrog tus xwb fwb nyob rau pem qab tsuas kawm txuj kawm ci. Hnub uas nkawd mus txog thawj thawj hnub ntawd, ces hnub ntawd ces Tub Nuj Loob thiab Tub Nuj Kim nkawd tsuas yog hais tias mus nyob nyos tes taw kom ib ce muag, mus ntswj ib ce kom ib ce muag, thiab xyaum nyos tes nyos taw kom muaj zog kom muag. Nkawd mus nyob ib hnub ntawd ces nkawd tsuas yog mus nyob xyaum tes taw li ntawd xwb. Hnub thib ob rov tawm tuaj, ces tus xwb fwb mam li los qhia Tub Nuj Loob thiab Tub Nuj Kim nkawd ob me kwv tij los ntaus ntaj ntaus tes taw, xyaum ntaus tes taw, los xyaum ntaus nrig lawj xeeb, los qhia khawv koob, los qhia txuj qhia ci, qhia txog kev tsov kev rog, qhia txog txoj kev uas yuav mus tawm tsam, tawm tsam yus tus yeeb ncuab es yus yuav muaj lub laj lim tswv yim zoo li cas, muaj lub siab tawv qhawv li cas, thiab ho muaj lub hom phiaj uas yuav mus tawm tsam nrog yus tus yeeb ncuab es ho mus tawm tsam li cas. Thaum uas Tub Nuj Loob thiab Tub Nuj Kim nkawd ob me kwv tij mus kawm txuj kawm ci nyob rau pem tus xwb fwb pem qab tsuas muaj hmoo, nkawd mus tau thaj tsam li ntawd ib lub hlis thiab 15 hnub nkaus, Tub Nuj Loob thiab Tub Nuj Kim nkawd ob me kwv tij mam li kawm txuj kawm ci tiav tag nrho. Hnub nkawd kawm txuj kawm ci tiav tag nrho ntawd, ces tus xwb fwb uas yog Tub Nuj Loob thiab Tub Nuj Kim nkawd tus xwb fwb tseem hais rau nkawd hais tias, ob tug me tub, hnub no txuj los kuv qhia neb, ci los kuv qhia neb tag huv tib si lawm. Kuv yuav tsis muaj dab tsi yuav qhia rau neb ntxiv lawm nawb ob tug me tub. Txhua tsav txhua yam neb yuav txawj lawm yav tom ntej ces tsuas yog neb ob lub hlwb thiab neb mus nrhiav kawm sab nraud ntxiv lawm xwb. Ho ntawm kuv tus kheej ces kuv tsuas qhia txij li no lawm xwb. Tas kuv lub zim txwv nyob uas qhia txuj qhia ci rau neb lawm, thiab kuv qhia rau neb ob tug me nyuam mog, neb rov qab mus lawm nram zos. Neb mus nyob kom thaj tsam li yog uas lub hli xiab 15 uas yog hmo hli xiab nrab nrab ntawd tag nrho nawb, neb rov qab tuaj muab tus txoov mlos ntawm no tsoo. Hnub ntawd yog hnub uas kuv tawm ntawm lub qhov tsua no mus lawm nawb. Thaum kuv tawm ntawm lub qhov tsua no mus lawm, ces hauv tus txoov mlos ntawm no tshuav ob yam khoom uas tseem ceeb tshaj plaws li nyob rau hauv qhov tsua no, nyob rau hauv tus txoov mlos no. Neb muab tus txoov mlos no tsoo es neb nqa mus rau neb siv coj mus pab tiv thaiv neb tus kheej lawm tom ntej thaum neb ntsib kev phom sij, ntsib kev lwj siab ntxhov plawv, neb thiaj li tau muab pab neb tus kheej nawb mog. Hmo xiab 15 ces kuv yuav rov qab lawm kuv teb kuv chaw tag kuv lub zim txwv nyob lawm. Neb tsis txhob tuaj nrhiav kuv lawm nawb, neb tuaj los neb tsis txhob nrhiav kuv lawm. Txawm hais tias neb tuaj neb nrhiav kuv los ntshe neb yuav tsis pom kuv lawm. Thaum tus xib hwb hais li ntawd tag, ces ob me kwv tij thiaj li tau teb rau xib hwb tias, xib hwb, ua koj tsaug ntau. Yog tsis muaj koj ces wb yuav tsis los txog txij no, tsis muaj koj ces wb yuav tsis paub txog txij no. Hnub no Koj qhia txuj qhia ci rau wb tag lawm ces wb zoo siab sab plaws li, wb ua koj tsaug ntau ntau xib fwb. Tus xib fwb thiaj tau hais rau me tub Nuj Loob thiab tub Nuj Kim uas yog ob me kwv tij sib ntxaib hais tias, ob tug me tub, zaum no neb muaj txuj zoo mus tsim nuj, muaj ci zoo mus tsim nqi. Neb yuav coj mus tsim kho tib neeg ntiaj teb, coj mus pab tiv thaiv peb ib tsoom niam txiv kwv tij Hmoob neej tsa uas nyob rau lub qab ntuj no thaum ntsib kev phom sij, thaum ntsib kev txom nyem, ntsib kev lwj siab ntxhov plawv raug tib neeg caij tsuj. Yog li ntawd neb ob tug me tub, neb yuav coj txuj coj mus kawm kho tib neeg ntiaj teb kom tsim nuj os mog. Neb tsis txhob mus ua neeg phem neeg tsis zoo, neeg tsis ncaj neeg tsis ncees, uas yuav mus huab noj huab haus, yuav mus tsim txom neeg ntiaj teb niam txiv pej xeem nawb. Neb yog ob tug tub uas ntuj tso los pab neeg ntiaj teb, yog ob tug cawm seej uas muaj txuj muaj ci, muaj zoo lub lim tswv yim tiag tiag li. Neb yuav tsum tau ua ob tug neeg zoo, mus pab tib neeg ntiaj teb, pab niam txiv kwv tij neej tsa ntiaj teb nawb mog. Thiab txij no mus ces neb tsis txhob tuaj nrhiav kuv lawm. Ua li kuv hais nawb, hmo xiab 15 neb nco ntsoov tuaj mus tus txoov nplog ntawm no tsoo, nqa ob qho khoom mus, es neb thiaj li tau pab tiv thaiv neb yav tom ntej. Yog li ntawd, tub Nuj Loob thiab tub Nuj Kim nkawd ob me kwv tij thiaj tau ua xib hwb ib los tsaug tag ces nkawd thiaj li tau rov qab los dua nram zos lawm. Nkawd los nyob tau tsis ntev xwb ces txawm siv txog kiag hmo xiab 15 nra nra lawm ntag. Hmo xiab 15 nra nra, ces tub Nuj Loob thiab tub Nuj Kim nkawd ob me kwv tij thiaj li rov qab tuaj lawm pem lub qab tsuas uas yog qab tsuas muaj hmoo muaj tus txoov nplog ntag. Thaum nkawd tuaj mus txog rau pem qab tsuas muaj hmoo pem no, txawm nkawd yuav tuaj mus hu xib hwb, mus thov xib hwb npaum li cas los xib hwb tsis tawm rov qab los lawm. Ces nkawd ob me kwv tij thiaj li ua ib siab muab tus txoov nplog ntawm no tsoo. Thaum nkawd muab tus txoov nplog ntawm no tsoo, thaum nkawd muab tsoo tag lawm ces nyob rau hauv tus txoov nplog hauv txawm muaj ob tug mlom ntag. Ob tug mlom ntawd ib tug ces yog tus mlom tooj dub, ib tug ces yog tus mlom tooj liab. Tus mlom tooj dub thiab tus mlom tooj liab ntawm no ces luaj nkaus li uas caj dab teg los yog hais tias luaj nkaus me zog caj dab teg ntawd, yog ob tug mlom uas zoo nkauj tshaj plaws li. Yog li tus mlom tooj dub ces thiaj li muab rau tus tij laug uas yog tub Nuj Loob, tus mlom tooj liab ces thiaj li muab rau tus kwv uas yog tub Nuj Kim. Thaum ob me kwv tij sib ntxaib tau ob tug mlom ntawm no lawm ces nkawd ob leeg kuj zoo siab kawg nkaus li, tiam sis nkawd ho tsis tau paub txog zaj khawv koob los sis ob tug mlom uas yog tus mlom tooj dub thiab tus mlom tooj liab ntawm no. Ces nkawd ob me kwv tij tsuas yog lam muab tus mlom nqa los mus dua pub nram zos no lawm xwb. Thaum ob me kwv tij los txog rau nram zos no, ua li cas ob me kwv tij nyuam qhuav los pw kiag txog thaj tsam li ntawd 12 moos xwb, ua li cas txawm pom kiag tus xib fwb rov qab los ua npau suav hais tias, ob tug me tub, kuv tsis nco qab qhia neb lawm nawb, zaj khawv koob uas kawm coj los siv rau ob tug mlom ntawm neb mas nws tseem ceeb heev li. Yog li ntawd neb yuav tsum tau siv zaj khawv koob uas kuv qhia rau neb uas yog zaj khawv koob txhawb tus mlom los yog tias txhawb dag txhawb zog ntawd. Neb siv zaj khawv koob txhawb dag txhawb zog coj los ua tshuab peb zag rau tus mlom nawb mog. Tshuab peb zag rau tus mlom ces tus mlom nws yuav rov qab sawv ciaj sia los yog tib tug tib neeg. Thaum nws ciaj sia los yog tib tug tib neeg, ces nws yuav los pab neb thaum neb ntsib teeb meem los yog tias thaum neb ntsib kev phom sij nawb mog. Ob tug me nyuam, thaum neb ua peb zag khawv koob tshuab tag rau tus mlom, ces neb muab tus mlom cuam kiag rau tom av, ces thaum ntawd tus mlom nws yuav txia ntshis los ua ib tug tib neeg loj loj siab siab. Thaum ntawd tus mlom nws yuav los pab neb thaum neb ntsib kev phom sij ntawd. Yog hais tias thaum neb xav rov qab muab tus mlom hloov kom rov qab los yog tib tug nyuam mlom me me qub, ces neb rov qab khaws ib lub pob zeb los yog hais tias ua peb zaj khawv koob li qub tshuab rau lub pob zeb, neb rov qab tib cuam rau tus mlom xwb ces tus tib neeg ntawd xwb ces nws rov qab yees ntshis los yog tus mlom me me li qub na mog. Kuv tsuas los qhia neb li no xwb, es neb mam li muab xyaum siv, neb mam li coj mus siv lawm yav tom ntej pab neb tus kheej. Kuv xib fwb los ntsib neb li no xwb. Kuv rov qab mus lawm kuv teb kuv chaw, rov qab mus lawm kuv lub zeem txwv lawm nawb mog ob tug me nyuam. Thaum xib hwb rov qab mus lawm ces ob tug me nyuam los yog hais tias ob kwv tij Tub Nuj Loob thiab Tub Nuj Qias nkawd thiaj li tsim dheev los. Thaum nkawd los tsim los txog, ces nkawd thiaj li tau muab nkawd zaj npau suav coj los piav. Ces puav leej yog hais tias xib fwb los ua ib zaj npau suav ces puav leej raug rau ob leeg los yog hais tias qhia tag rau ob leeg. Nkawd ob leeg thiaj li paub zaj khawv koob ntawm no, paub txog zaj khawv koob uas yuav los txheev tsa tus mlos ntawm no kom sawv ciaj sia los yog tib tug tib neeg uas yuav pab yus thaum yus muaj teeb meem, pab yus thaum yus ntsib kev phom sij. Yog li ntawd thaum xib fwb los qhia tag xib fwb rov qab lawm, ces ob tug kwv tij Tub Nuj Loob thiab Tub Nuj Qias nkawd thiaj li tau rov qab pw to ib hmos kaj ntug tag kis os qaib qua lawm. Ntuj kaj sis txoog, ces ob me kwv tij thiaj li tau sawv los. Thaum nkawd sawv los txog lawm, ces ob me kwv tij thiaj li sawv los ua tshais noj tsuag tsuag tag nrho. Ob me kwv tij thiaj li rov qab tau nce mus puag pem lub qhov tsua uas yog lub qhov tsua muaj hmoo uas muaj tus txoov mlos ntag, thaum muaj tus xib hwb qhia nkawd ntag. Nkawd thiaj li tau nce mus txog pem, ces nkawd thiaj li tau mus nthuav tawm nkawd cov txuj ci los yog hais tias rov qab mus kos txuj, rov qab mus sim tes taw, sim tua ntaj, sim nrig khawv koob, sim ntaus nrig khawv koob, sim khawv koob tso nyuj ciab zeb ntais, sim khawv koob tsa tus mlos tooj liab tooj dub, seb nws yuav sawv los zoo li cas, seb cov khawv koob nws puas npliag, seb txuj nws ho puas yuav loj puas muaj hwj chim tuaj ntxiv. Thaum nkawd rov qab mus txog pem ces nkawd thiaj tau mus siv nkawd cov khawv koob. Nkawd siv zaj khawv koob los tsa tus mlos, tus tij laug siv ua ntej uas yog tsa tus mlos tooj dub ntag. Thaum Tub Nuj Loob tshuab tag nrho peb zaj khawv koob txhawb dag txhawb zog rau tus mlos tooj dub tag nrho, ces tus tij laug Nuj Loob tseem tshuab kiag peb pas rau tus mlos tag nrho, ces muab tib cuam rau tom av, ces txawm yees kiag ua tib tug txiv neej yawg zoo nraug loj loj siab ntshua, ntoo tib lub kaus mom thiab muaj hwj chim heev li, nqa rawv tib rab ntaj ntawm tes thiab ntag. Lub sij hawm no, tus tij laug uas yog Nuj Loob thiaj li hais rau tus txoov mlos hais tias, phooj ywg, los yog hais tias tus me kwv ntxawg, hnub no wb tsa dag tsa zog rau koj, txhawb dag txhawb zog rau koj sawv los ceeb neeg, koj sim ntaus tes ntaus taw rau wb saib soj. Thaum no tus txoov mlos tooj dub uas nws yees los ua tus tib neeg ntawd, nws thiaj li kom txuj los yog hais tias kom txuj kom tes taw tua ntaj rau Tub Nuj Loob thiab Tub Nuj Kim nkawd saib ib me pliag. Nws cov txuj los kuj npliag kawg nkaus li thiab zoo kawg nkaus li thiab, kawm tau txuj ntaus tau txuj zoo npaum nkaus li Tub Nuj Loob thiab Tub Nuj Kim nkawd thiab ntag. Yog li ntawd, thaum no ces Tub Nuj Loob thiaj li hais tias, tau lawm, yuav li koj lawm xwb. Thaum no Tub Nuj Loob thiaj li ua kiag peb zaj khawv koob tag nrho rov qab tshuab kiag peb pas, rov qab muab coj mus plhws kiag rau tus neeg uas tus tib neeg ntawd ces nws twb rov qab yees kiag los yog tus mlos tooj dub me me li qub lawm thiab. Ces tus tij laug Nuj Loob thiaj li hais rau tus kwv Nuj Kim hais tias, me kwv Nuj Kim, kuv twb sim kuv li tag lawm, ces koj ho sim koj li es ua txhawb dag txhawb zog rau tus mlos tooj liab ntawm koj seb nws ho puas yuav ua tau ib yam li kuv ua. Thaum no ces tus kwv Nuj Kim thiaj li tshuab kiag peb zaj khawv koob tag nrho, thiaj li muab tshuab kiag peb pas rau tus mlos tooj liab ces thiaj li muab cuam kiag rau tom av. Thaum muab cuam kiag rau tom av ces tus mlos tooj liab thiaj li yees zog los yog kiag tib tug txiv neej yawg loj siab ntshua zoo nraug ntxiag ntoo rawv tib lub kaus mom hnav tib ce khaub ncaws liab ploog ntag. Yog li ntawd, thaum nkawd ua no tag ces tus mlos thiaj li los kom txuj kom tes taw rau nkawd saib tag los yeej npliag tib yam li tus mlos tooj dub thiab ntag, ntaus tau tes taw zoo ib yam nkaus thiab. Ces nkawd thiaj li rov qab ua khawv koob muab tus mlos tooj liab xauv los yog hais tias rov qab muab tus mlos tooj liab ua khawv koob rau kom rov qab los me yog tus mlos li qub, ces rov qab muab tus mlos cia lawm. Thaum nkawd sim li no tag ces nkawd thiaj li sim nkawd li tes taw. Ces tus tij laug thiaj li hais rau tus kwv uas yog Nuj Kim hais tias, me kwv, koj ntsia na, kuv sim ua ntej seb kuv cov txuj ho zoo li cas. Thaum kuv sim tag lawm, koj ho mam li sim tom qab. Thaum uas tus tij laug uas yog Nuj Loob hais rau Nuj Kim tag li ntawd, ces nws thiaj li thau kiag nws rab ntaj hauv lub hnab ntaj los, teb dhia kauv pes lees txij ntua li ib ntaj qab tsuas ntawd, teb ntag ib tug ntoo uas nyob rau ntawm ntug qab tsuas ntawd luaj nkaus li nce puab ntag, teb tu tus yees xwb ntag. Thaum nws teb poob thav poob rau pauj los rau ntawm ntug qab tsuas ntawd, ces nws thiaj li nqus zog nws lub nrig lawm xwb, ntaus tib teg ib lub pob zeb uas luaj nkaus li lub phawv ntag nyob rau ntawm ib sab ntug qab tsuas ntawd, teb tag nrho poog ua nws tau muaj plaub tsib pab ya dawb vog rau ub rau no xwb ntag. Thaum ntawd ces tus tij laug Nuj Loob thiaj li hais tias, Me kwv, koj ho sim koj li rau kuv saib soj nws ho zoo li cas. Thaum Nuj Loob hais ntawd tag nrho, ces tus kwv Nuj Kim nws thiaj li tau los sim nws li txuj rau uas tus tij laug Nuj Loob saib. Thaum ntawd nws thiaj li thau zog nws rab ntaj lub hnab ntaj los dhia kauv pes lees xa tib ntag ib tug ntoo luaj nkaus nce puab tu tus yees thiab ntag. Thaum ntawd nws thiaj li nqus zog nws lub nrig, muaj ib tsob ntoo uas luaj nkaus li kawm los yog tias luaj nkaus li lub thoob dub nyob rau ntawm ntug qab tsuas ntawd thiab. Nws xa tib nrig lawj xeeb ua nws tus ntoo ntawd ces tawg ntxoog ntxaws, tawg dawb vog xwb ntag. Thaum nkawd sim nkawd li txuj tag, ces Nuj Loob thiab Nuj Kim uas yog ob me kwv tij ntxaib thiaj li tau nqis los dua puag nram zos no lawm. Los nyob nyob cas muaj ib hnub tshav ntuj nrig, hnub ntawd ces txawm muaj ib tug ntxhais hu ua Maiv Liag no nyob rau lub zos. Hnub ntawd ces Maiv Liag txawm muaj ntsis mob taub hau, ces Maiv Liag thiab Maiv Liag niam thiab Maiv Liag txiv nkawd txawm hais rau Maiv Liag tias, Me ntxhais, hnub no koj tsis xis neej ces koj nyob zov tsev tso, koj niam wb mus lawm nram teb, wb mus ev me ntsis zaub npua thiab ev me ntsis pob kws coj los pub qaib pub npua tso es koj nyob zov tsev no. Ces hnub ntawd Maiv Liag tseem nyob rau nram zos. Ua li cas nyob nyob tshav ntuj nrig tav su nrig los tseem muaj peb tus pov thawj. Peb tus pov thawj no ces hais tias tuaj laij ua lag ua luam, tuaj laij yuav nyuj tej no, tiam sis kwv ib leeg ib rab phom thiab ntag. Tuaj txog nyob rau hauv lub zos no ces txawm mus noog yuav nyuj tej nyob rau hauv lub zos no, tiam sis ho tsis muaj leej twg muag nyuj los yog hais tias muaj leej twg muaj nyuj yuav muag rau li. Ces txawm noog noog mus txog rau nram Maiv Liag lub tsev, ces txawm mus pom rau Maiv Liag hais tias nyob rau nram tsev thiab zoo nkauj ntxim hlub heev li. Ces noog noog no Maiv Liag niam thiab Maiv Liag txiv nkawd ho tsis nyob hauv vaj hauv tsev tas lawm. Ces txawm muab Maiv Liag txhom los yog hais tias muab mus rau hauv Maiv Liag lawv lub tsev, ces txawm muab Maiv Liag mos hauv tsev. Ces Maiv Liag thiaj li tau quaj qw, ces cov neeg zej zog thiaj li tau tuaj mus saib. Ces muaj ib tug txiv ntxawm uas nyob rau ntawm Maiv Liag lawv qab tsev, hnub ntawd nws ho nyob rau hauv tsev thiab. Ces nws thiaj li tawm tuaj mus hais cov niag pov thawj no ces muaj ib niag pov thawj cia li xa tib phom ua nws. Maiv Liag lawv tus txiv ntxawm ntawd ces cia li vau nrov poog ua nws paj hlwb ces txawm txua xwb ntag. Thaum no ces cov neeg zej zog dhia tuaj mus coob heev lawm ces cov neeg daus no cia li xuas kev khiav no, lawv xuas kev khiav no tiam sis cov neeg tuaj coob dhau lawm. Ces tom thawj hnub no uas yog ob me kwv tij ntxaib uas yog Tub Nuj Loob thiab Tub Nuj Kim nkawd ho nyob rau hauv lub zos no ho tsis tau mus dab tsi, ho tsis tau mus teb tsis mus dab tsi thiab. Nkawd ho nyob xwb ces nkawd ho hnov ua vig vig voog voog, quaj vig vig voog voog nram Maiv Liag lawv lub tsev tuaj. Ces Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd ob me kwv tij thiaj li nqis loo pem nkawd lub tsev tuaj mus. Thaum Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd tuaj mus txog rau nram Maiv Liag lub tsev, ua li cas ob tug daus ces tseem taw rawv ob rab me phom rau cov txiv neej yawg uas tuaj mus nyob ncig ntawm ob tug daus ntawd. Tau rawv phom yog leej twg los ze ces tua kiag xwb ntag. Ces cov txiv neej no los lawv kuj ntshai tuag thiab, kuj tsis muaj ib tug tib neeg twg uas yuav kam los mus ze rau ob tug pov thawj no li. Tom thawj Tub Nuj Loob thiab Tub Nuj Kim nkawd tuaj txog ntua ntawd, ces nkawd thiaj tuaj mus txog ntua ntawd nkawd thiaj tuaj mus hais tias yog ua li cas thiab ob tug daus no ho yuav ua li no rau nej. Ces lawv hais tias yog ob tug daus no tuaj mos Maiv Liag es tau muab lawv ib tug txiv ntxawm ntawd tua tuag lawm no ces ob tug daus no yuav khiav lawv thiaj ua no xwb no ces Tub Nuj Loob thiab Tub Nuj Kim nkawd thiaj li hais tias ob tug phooj ywg, thov neb ua siab txias txias tso, muaj dab tsi mam li tham, muaj dab tsi mam li hais, ua li cas neb ho muab riam muab phom coj los taw rau peb cov niam txiv kwv tij Hmoob li no, ua li no mas dhau cai dhau lawm, yuav tsis yog cai lawm. Ces ob tug daus ntawd cia li hais tias cai thiab tsis yog cai los tsam no wb tsis yuav cai lawm, leej twg los ze ces wb tua kiag xwb ntag. Thaum hais li no tag ces Tub Nuj Loob thiab Tub Nuj Kim nkawd thiaj li tau nam zog los rau ntawm cov kwv tij Hmoob uas ob tug pov thawj no taw phom ntshis rau ntag. Thaum Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd los ze zuj zus, ob tug daus no thiaj li xa ib leeg ib phom teb ua nws nrov pooj ncho pa lug xwb ntag. Tiam sis xav ua nws Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd thawm thawm rov qab tso ces ntuag to tag tiam sis nqaij yeej tsis ua cas li, vim yog hais tias nkawd muaj nkawd ob tug tooj liab thiab ob tug tooj dub uas yog ob tug mlos tooj liab mlos tooj dub uas khoom tshaj plaws. Nkawd nqa nrog nraim nkawd tus kheej, ces thiaj li ua tsis tau li cas rau lawv tej niag phom dog dig no xwb. Thaum ob tug daum tua tag nrho, ces tub Nuj Loob thiaj li dhia kiag kiv pes lees teb kiv los mus xa tib ntsaug taw ua nws ib tug ces pov rhees pa nco lug teb hauv siab ua nws sawv tsees los txhos caug kiag, tab sis ntuag kiag teb pa ntshav lawm ntag. Ho tub Nuj Kim ces tej ntsuj lees tau los mus xa tib nrig ua nws ib tug ces pov rhees deb li ntawm peb dag rau tod vau nraum koog hauv av, ces cov niam txiv pej xeem cia li sib tw los muab mos kiag lawm ntag. Muaj ib tug ces tus xub xub thawj tua phom uas raug lawv tus txiv ntxawm tuag ntawd tseem xuas kev dhia kiag no tos nco xwb, Nuj Loob txawm sis xa nws lub nrig lawb xeeb xa tas nqus tib teg teb niag daum ntawd paj hlwb txawm txua thiab ntag, vau nraum koog ntawd tuag kiag ntawd lawm. Ces lawv cia muab ob tug daum ntawd ntes tau, ho muab tus daum Nuj Loob xuas nrig lawb xeeb ntawd ntaus taub hau tuag ntawd, taub hau tawg tas ntawd ces lawv cia li coj mus khawb qhov faus rau hauv dig ntawm puag nram qab zog lawm xwb. Ho ob tug ces lawv muab ntes tau, ces lawv muab rau txim sab sab thiab lawv muab nplua sab sab kawg nkaus li. Ob tug no ces thaum lawv muab rau txim tas ces tsis paub xyov cov niam txiv pej xeem ho muab coj mus tua lawm los yog hais tias coj muab ua twg lawm ntag. Ces qhov xwm txheej no dhau los tau tsis ntev, tub Nuj Loob thiab tub Nuj Kim nkawd ob me kwv tij os thiaj li tau npaj nkawd ob tug kheej tawm ntawm lub zos Muaj Hmoo ntawm no mus ncig teb ncig chaw. Ntuj kaj sib txoos tag kis no, ob me kwv tij sawv li tsees los ua tshais noj tsuag tsuag tag nrho. Ob me kwv tij thiaj li npaj hnab npaj nra, ntuj me hnub tawm liaj tiv puag tim npoo roob. Ob me kwv tij muab ntaj los sia kiag rau ntawm duav, muab hnab los khuam kiag ntawm pw, sawv kev ntawm lub me zos qab tsua Muaj Hmoo mus ncig teb ncig chaw, mus pab niam txiv kwv tij Hmoob neej tsa nyob rau txhua txhua lub zej lub zog, mus rau sab me hnub tuaj lawm ntag. Thaum ob me kwv tij sawv kev tuaj mus mus tau thaj tsam li plaub tsib hnub los yeej tsis ntsib txog ib lub zos li lawm. Tiam sis ua li cas ob me kwv tij mus mus txog ntawm ib lub me kwj ha, ho pom ob niam tub dhia pig pig poog poog ua plaub hau ntxhov poog, ho liab qab ko taw dhia, ces pom chob ko taw, pob zeb hlais ko taw los ntshav liab ploog. Los txog ntawm kwj ha ntawd ces dhia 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 los phoom teb tub Nuj Loob, ces tus poj niam cia li vau kiag rau nram qab ke lawm ntag. Ces tub Nuj Loob mam li mus tsa kiag tau los, ces mam li noog hais tias, tus me niam ntxawm, yog ua li cas rau koj tus me tub neb es yuav ua rau neb dhia dab dhia tuag, khau los tsis muaj rau, plaub hau los ntxhov tag li neb, es yog muaj teeb meem dab tsi, yog muaj xwm txheej li cas rau neb, yog ua li cas neb ho dhia los li no, es thiaj li ua rau neb sab tag npaum li no? Muaj dab tsi piav qhia rau wb ob me kwv tij, es yog hais tias yam wb pab tau wb mam li pab neb. Ces tam sim ntawd tus poj niam ntawd thiaj li tham kiag rau tus me tub uas yog tub Nuj Loob hais tias, ob tus me tub los, zaum no thov neb pab wb thiab, wb ces tsis muaj hmoo, wb thiab wb txiv peb mus pw teb nyob rau puag nram teb nrad. Ces muaj ib tug uas yog peb tus txiv ntxawm ntag, tus txiv ntxawm ntawd lub npe ces hu ua Vam Ntxoov no. Wb ob me tub ua teb nyob nram teb ces wb tus txiv tseem mus laij tua nas tua noog dua tim ntug teb lawm. Ces tus txiv ntxawm ntawd tuaj mus plob tuaj mus laij los txog nram teb, ces tsis pom wb tus txiv lawm, ces txawm muab kuv mos ua dev ua npua rau ntawm tsev teb. Ces tom thawj tias nws muab kuv mos ntawd ces kuv tus txiv ho los thiab. Thaum kuv tus txiv los txog ntawm tsev teb ntawd ces nws pom tau hais tias kuv tus txiv pom nws muab kuv mos ua dev ua npua ntawd lawm ces nws thiaj li tau muab phom los tua kuv tus txiv tuag rau nram teb lawm. Thaum nws muab phom tua kuv tus txiv tuag rau nram teb lawm ces wb ob niam tub ho dhia dab dhia tuag dhia dhau los mus tsev lawm, wb ntshai dhau lawm ces wb cia dhia los lawm. Ces peb tus txiv ntxawm Vam Ntxoov ntawd cia li nqa phom dhia lawv wb qab, raws wb qab yuav muab wb tua kom tuag thiab ntag. Ces nws cia li muab wb caum los li no xwb, tsis paub hais tias xyov nws los txog qhov twg los tsis tau txog thiab, ces wb cia li dhia dab dhia tuag los txog ntawm no xwb no ces tus tij laug Nuj Loob los yog tias tus ob me kwv tij sib ntxaib uas tub Nuj Loob ntawd thiaj li tau teb rau tus me niam ntxawm hais tias, tus me niam ntxawm, koj tsis txhob ntshai, yog hais tias teeb meem me me li no xwb, muaj dab tsi wb mam li thaiv, muaj dab tsi wb mam li daws. Koj nyob ntawm no tos ib pliag saib puas pom nej tus txiv ntxawm Vam Ntxoov ntawd los, yog hais tias pom nws los no ces wb mam li nrog nws tham seb yog vim li cas tiag nws thiaj li yuav muab neb caum tua thiab. Nws twb muab koj tus txiv tua lawm los nws tseem yuav muab neb caum tua ntxiv thiab no ces tus poj niam uas yog tus niam ntxawm ntawd cia li zaum kiag pem qaum kev nyob ntawm Nuj Loob nkawd qub qab lawm ntag. Ib me pliag xwb ces txawm pom tus txiv ntxawm nqa rawv tib rab phom ces dhia pig poog pig poog nrad nce toj los txog ntawm kwj ha ntawd ntag. Thaum dhia los txog ntawd ces tub Nuj Loob thiaj tias, Ob, txiv ntxawm, yog vim li cas koj thiaj dhia dab dhia tuag li koj los, yog muaj teeb meem dab tsi? No ces tam sim no ces tus txiv ntxawm yeej tsis hais dab tsi li, ua ntsej muag dub nciab rau Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd xwb ntag. Tus txiv ntxawm cia li hais tias, Ob tug me tub, neb cia li muab tus poj niam tom neb los rau kuv xwb ntag, tag teeb meem xwb. Yog tsis li neb tsis txhob thaiv ob tug poj niam ntawm neb, tsam ces kuv ua nws neb paj lwb dhia rheem nawb. No ces Nuj Loob thiaj li tias, Txiv ntxawm, muaj dab tsi maj mam hais, muaj dab tsi maj mam tham, tsis txhob ua kub ua ntaiv, ua maj ua ceev li koj. Ua neeg nyob muaj dab tsi los maj mam tham, yeej muaj chaw mus yeej muaj chaw xaus xwb. No ces tus txiv ntxawm ntawd thiaj tias, Tsis hais dab tsi ntau li, yog yuav muab ces muab, tsis muab ces tua kiag xwb ntag. No ces Nuj Loob thiaj tias, Yog koj yuav tua los nyob ntawm koj, koj tua tau koj kuj tua, tiam sis txwv tsis pub koj tua tus poj niam ntawd, ho ntawm wb ob kwv tij ces koj yuav ua li cas los tau, tiam sis ntawm wb ob me kwv tij no ces wb yeej tsis pub koj ua li cas rau tus me niam ntxawm ntawm no li. Ces tus txiv ntxawm uas yog tus Vam Ntxoov ntawd thiaj li nta kiag phom tsom rau ntua tub Nuj Loob uas hauv siab ntawd ces xa tib phom ntawd peeb ncig nkuav ua nws tawm txim liab vog, Nuj Loob ces thim thim ob peb ruam rov qab xwb ntag. Nuj Loob tseem sawv Nuj Loob ntseg ntsees li qub, vim yog hais tias Nuj Loob nws muaj rawv tus mlom tooj dub uas nrog nraim Nuj Loob ntawd ntag, nws khoom heev li. Tej niag phom no xwb ces yeej ua tsis tau li cas rau Nuj Loob li. Thaum ntawd ces tus txiv ntxawm Vam Ntxoov ntawd thiaj li nti tsuj tsuag nti tsuj tsuag phom tau kiag ces tso kiag ib khub qe npis los yog hais tias ib khub npaws npis ib khub mos txwv rau hauv thiab tseem nti kiag ib lub quav ciab rau thiab ntag, txhos loo caug rov qab tso kiag rau Nuj Loob hauv siab teb ntua peeb tam sim ntawd los Nuj Loob thoob thoob qab thiab xwb, Nuj Loob yeej tsis ua li cas li ntag. Tam sim ntawd ces tus txiv ntxawm ntawd ntshai lawm lauj, ces nws pib xuas kev khiav. Thaum nws pib kiag xuas kev khiav ntawd, ces Nuj Kim thiaj li dhia ib plhaw pem no mus xa tib tsaug tawg ua nws txiv ntxawm ntawd ntog kiag. Sawv tsees ces twb yuav rov qab npaj khiav thiab no ces Nuj Loob thiaj li nqus kiag nws lub nrig lawv xeeb xa tib nrig lawv xeeb ua nws tus txiv ntxawm ntawd ib sab ceg dam kiag ces vos nrov poog rau ntawd lawm. Cia li luag luag ceg thiab thov thov Nuj Loob nkawd tias, Ob, ob tug me nyuam, ob tug me tub los, kuv txhaum lawm los, thov nej ob tug me nyuam ho zam lub txim pub rau kuv thiab tseg kuv txoj sia thiab. Kuv tseem xav muaj txoj sia xav mus ntsib kuv poj niam me nyuam nyob rau pem vaj pem tsev, ces thov neb thiab los. Zaum no kuv ua txhaum lawm, ces thov neb zam lub txim pub rau kuv thiab. No ces thaum li no ces Nuj Loob thiaj tias, Ntawm wb mas tsis muaj teeb meem, vim tsis yog wb teeb meem ne, tiam sis nyob rau ntawm tus me niam ntxawm ntawm no seb nws yuav txiav txim li cas. Yog hais tias nws txiav txim hais tias muab koj tua no los nyob ntawm nws, yog nws hais tias txiav txim hais tias tso koj mus no los nyob ntawm nws. Ces tus niam ntxawm ntawd thiaj li hais tias, Kav liam ob tug me tub, phem thiab tsis phem los nws phem txij no lawm, thiab tam sim no nws twb los ceg lawm ces kav liam es nws nyob nws ntawm koj es wb ob me niam tub ces wb thov nrog neb ob tug me tub es rov qab mus lawm pub tom zos xwb, wb yuav rov qab mus wb neej wb tsav, muaj dab tsi peb mam li tham tom qab. Es nws ces nws nyob nws ntawm koj, nws twb los ceg lawm ces kav liam nws nyob nws ntawm koj. No ces Nuj Loob thiab Nuj Kim nrog rau tus me niam ntxawm ntawd, lawv thiaj li tau sawv kev ntawm tus kwj deg ntawm no, ntawm tus kwj ha ntawm no, rov qab los mus rau puag tom tus me niam ntxawm lawv lub zos tom no lawm. Thaum nkawd los txog rau tom no, ces tus me niam ntxawm ntawd los kuj ua nkawd tsaug kawg nkaus li thiab, uas muaj Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd ob me kwv tij los pab tau tus me niam ntxawm ntawm no. Thaum nkawd los txog rau hauv lub zos no, ces Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd los kuj ho tsis pw nyob rau hauv lub zos hauv no thiab, nkawd thiaj li tau npaj tawm ntawm lub zos ntawm no rov qab mus tos lawm. Yog li ces tus poj niam ntawm no, nws thiaj li tau los tu nws tej khoom thiab npaj khoom npaj nra, ces ob me niam tub sawv kev mus rau neej tsa lawm, tsis paub hais tias xyov lawv muab qhov teeb meem ntawm no coj los tham thiab coj los daws li cas lawm. Ces Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd thiaj li tau sawv kev mus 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 los mus txog thaj tsam li ntawm 4 moos uas yuav tsaus ntuj ntawd ntag. Lub me hnub ces qaij kiag puag tim npoo roob lawm, xa tej me duab tshav ntuj tuaj mus ziab hav zom zaws lawm ntag. Hnov tej me kab tua nas ces quaj cuag dab tsi ntawm teb tuaj xwb. Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd mus txog rau ntawm ib lub hav zoov loj thiab dub nciab xwb. Lub hav zoov ntawm no loj heev li ntag, ces nkawd tseem yuav pw nyob rau ntawm lub hav zoov ntawm no, yeej vim yog hais tias txawm nkawd mus los nkawd yeej mus tsis dhau lawm ces ntuj qub qab puag thaum ub ces dab tsov hlob hlob li thiab muaj muaj tsov kawg nkaus li. Yog hais tias ib tug tib neeg twg yuav mus pw rau ib tog kev twg los yog hais tias mus txog rau ntawm tej tog kev tej zoov loj loj tej es ho tsaus ntuj lawm ces yeej mus thom nkauj npua, txiav tej niag ntoo luaj nkaus ncej puab tej coj los thom ua nkauj npua rau ntawm tej niag kis zeb tej qab zeb los yog tias thom nkauj npua rau ntawm tej tsob ntoo loj loj kawg nkaus li kom thiaj li ruaj thiaj li khov, thiab yeej thom nkauj npua los yeej yog thom kom cov ntoo luaj nkaus ncej puab thiab khov heev li xwb, kom tej niag tsov tej los dawj los yeej dawj tsis tau li. Thaum ntawd Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd los txog rau ntawm lub zoov ntawm no, tsaus ntuj lawm tiag tiag li. Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd ob me kwv tij thiaj li tau los txiav tsuag tsuag tau muaj cov ntoo uas luaj nkaus li plab hlaub ntag, luaj nkaus li ncej puab ntawd ntag, tau muaj li ntawm 20 30 yav, ces nkawd thiaj li tau muab coj los thom tsuag tsuag tau ib lub nkauj npua, txaus kiag ob leeg pw rau ntawm ib lub niag qab zeb ntag. Thaum nkawd muab thom tsuag tsuag tau tag nrho lawm ces lub me hnub ces twb liab pliv puag tim npoo roob twb yuav poob qho lawm tiag tiag ntag. Ces Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd ob me kwv tij thiaj li tau muab kiag lub me ncuav, ob lub ncuav tau puab nyob rau hauv hnab los. Nkawd tuaj mus ces nkawd yeej ntim ncuav thiab ntim me ntsis txhuv ua luag taug kev noj tej thaum yus tshaib tshaib xwb. Thaum nkawd muab kiag tau ob lub ncuav los noj ces tub Nuj Loob thiaj li mus de kiag tau ib daim nplooj thiab muab kiag ib qho ncuav coj los tso kiag rau ntawm daim nplooj ntawd ces nws tseem hu txog hais tias txiv xeeb teb xeeb chaw, tswv ntuj tswv av, tswv liaj tswv teb, tswv xeeb teb xeeb chaw nyob rau ntawm lub roob lub hav ntawm no. Hnub no wb ob me kwv tij tuaj mus dhau kev los wb mus tsis dhau, ntuj tsaus wb los qiv chaw pw rau ntawm lub zoov ntawm no. Thov wb noj hmo, thov nej los nrog wb noj, los noj pov hwm yog pov yawm, noj ntim dab ntim tsov, ntim mob ntim ntsaj, ntim dab ntim ntxoog, kom mob los wb tsis ntsib, dab tsov los wb tsis pom, kom muaj dab muaj tsov los dab tsov tsis txhob pom wb. Hmo no wb pw ib hmos kom ntsiag to, tsis txhob muaj dab tsi los tshuam tshuam txog wb nawb. Ntuj kaj tag kis wb ob me kwv tij mam li tawm ntawm thaj me chaw no mus, kom wb mus los wb tsuas mus dawb mus huv, tsis txhob ntsib teeb meem nawb. No ces hmo no tub Nuj Loob thiab tub Nuj Kim nkawd ob me kwv tij noj hmo tsuag tsuag tag nrho. Lub me hnub tseem liab pliv puag tim npoo roob, ob me kwv tij twb nkag rau hauv lub nkuaj uas yog lub nkauj npua, nkawd thom cov ntoo loj loj ntawd lawm ntag. Thaum ob me kwv tij pw pw os, ntuj teb tsaus li nti, hnov tej me kab kooj ces quaj cia li cia lob ntawm tej, tej kab cia li ces quaj cia li cia lob ntawm tej. Hnov tej me suab plas qhuj ces quaj qhuj qhuj no puag tim tej hav zoov tuaj. Hnov cua ces tuaj vig vig vwg vwg xwb, vim yog tej hav zoov loj no ces ntuj tsaus kiag ces cua yeej hlob hlob kawg nkaus li, txaus txaus ntshai tshaj plaws. Hnov tej niag suab tsov ces quaj mlim mlim mlaus mlaus puag pem tej ntsa hav tuaj xwb ntag. Ob me kwv tij os pw pw ntsiag to txog thaj tsam li ntawd 9 moos has rau 10 moos ntawd, ces tseem hnov los rhib rhib rhuaj rhuaj, rhib rhib rhuaj rhuaj, zoo nkaus li tej niag suab tsov ntag, tej niag hneev es tej niag tsov los ntag, tseem nrov rhib rhuaj rhib rhuaj rhib rhuaj los los ib pliag ces txawm quaj tej niag suab Hmo no tsov los nrhiav ob me kwv tij Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd ib hmos los zoo nkaus li tsov yeej nrhiav tsis tau ob me kwv tij no li. Txog thaj tsam li ntawm 4 moos mus has rau 5 moos ces hnov tej niag suab plas, tej niag suab noog tej ces twb quaj qhib qhib qhuj qhuj tim tej niag ntsaws hav tuaj lawm xwb. Lub ntuj kaj siv txoog os, tej niag suab qaib qus ces quaj cuag dab tsi tim tej tuaj lawm. Ces mam li hnov tus tsov ntawm no ua ib siab rov qab khiav rhib rhuaj rhib rhuaj rhib rhuaj nce tau dua pub pem ntsaws hav lawm ntag. Yog li ntawd ob me kwv tij nyob nyob kaj ntug lub me hnub tawm liaj plig pub tim npoo roob, ob me kwv tij mam li thau mov thau ncuav coj los noj. Ces ob me kwv tij mam li rov qab los hais tias, Sim os, txiv xeeb teb xeeb chaw, tswv ntuj tswv av, tswv liaj tswv teb, hmo no wb ob me kwv tij tuaj pw lawm koj liaj ia teb chaws, tuaj pw lawm koj vaj koj tsev, koj los pov hwm pov yawm wb. Hnub no ntuj kaj siv txoog, wb ob me kwv tij noj tshais wb yuav hu koj los nrog wb noj nawb. Koj los noj pov hwm haus pov yawm kom wb mus los tsuas mus dawb mus zoo, mus dawb mus ncaj, tsis txhob ntsib teeb meem lawm tau hauv ntej nawb. Thaum ob me kwv tij hais li no tag ces ob me kwv tij txawm los noj mov tsuag tsuag tag nrho, ob me kwv tij thiaj li tau sawv kev ntawm lub zoov no rov qab mus tos lawm. Thaum ob me kwv tij mus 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 ib hnub tshav ntuj nrig tav su nrig lawm mus txog ntua pub saum ib lub me roob siab siab kawg nkaus li. Ntsia rau sab roob sab tim ub no ua li cas ho pom ib co tsev txawb pawg lug, pom ib lub zos nyob rau sab roob sab tim ub thiab. Hnov tej me suab qaib suab npua quaj zom zaws sab tid tuaj. Ces ob me kwv tij thiaj li tau nqis rau hauv tus kwj ha, nce raws roob tshoom roob ntawd mus txog pub tim lawv lub zos ntag. Thaum ob me kwv tij mus txog ntawm ntug zos xwb ces twb hnov suab quaj suab nyiav thiab hnov suab phom tus nrov pooj tag nrho ces txawm hnov suab quaj suab nyiav tau zos tuaj lawm ntag. Ces cov tib neeg hauv zej hauv zos cia li ua vij vij vooj vooj vij vij vooj vooj tuaj rau tom ib lub tsev. Ces thaum ntawd Tub Nuj Loob thiab Tub Nuj Kim ob me kwv tij thiaj li los nrawm nroos los txog ntua ntawm lub tsev ntawd. Ces nkawd thiaj nug tias, Yog muaj teeb meem dab tsi, ua li cas nej ho yuav mus quaj qw npaum li nej, thiab ua li cas tus txiv ntxawm ntawd ho raug tua li ntawd? No ces lawv mam li hais tias, Twb yog muaj ib tug yawg quav quav yeeb es nws tsis haum nrog peb tus tswv zos es nws thiaj li xuas phom tua peb tus tswv zos tuag no lawm xwb. Thaum no ces tus yawg quav quav yeeb ntawd ua heev kawg nkaus li, leej twg los yuav mus tsis tau ze li, yog leej twg mus ces yuav tua xwb no ntag. Tam sim ntawd Tub Nuj Loob thiab Tub Nuj Kim nkawd ob me kwv tij los txog ntawd, ces Nuj Loob thiaj li hais tias, Yog yuav ua li cas rau tus yawg ntawd tam sim no? No ces lawv thiaj li hais tias, Tam sim no ces yuav qhov tias txhom kom tau ntes kom tau tus yawg ntawd, muaj dab tsi mam tham tau tom qab xwb ntag. Li ntawd ces Tub Nuj Loob thiaj li hais tias, Yog nej yuav ntes xwb ces tsis txhawj, ces kuv mam li pab nej. Tub Nuj Loob thiaj li thau kiag hauv nws lub hnab los tau ib tug moj zeej ntag. Tus no ces yog moj zeej quav nyab. Tus quav nyab nyob sab hauv ces nws tseem muaj ib co khaub hlab coj los rig rig rau sab nraum no thiab. Ces Nuj Loob cia li thau kiag tau ib txoj nyuam hlua me me zoo nkaus txoj plaub hau poj niam ntev ntev xwb, coj los ua kiag lub voj khi rau, muab kauv tsuag tsuag rau, tshuab kiag peb zaj khawv koob tag nrho rau. Ces Nuj Loob muab nws txoj hlua ntawd khi kiag rau xwb ces tus yawg ntawd cia li zaum ntua nti tsis taus li lawm. Thaum nws zaum ntua nti tsis taus li lawm ces cov niam txiv pej xeem nyob hauv lub zos no lawv mam li nqa hlua los zoj kiag tus yawg ntawd xwb ntag. Thaum lawv muab zoj kiag tau lawm, ces Nuj Loob mam li rov qab ua khawv koob thi kiag nws tus moj zeej ntawd tag nrho, ces nws mam li rov qab ua khawv koob daws kiag tus yawg ntawd. Ces lawv thiaj li muab tus yawg ntawd ntes tau lawm. Thaum lawv ntes tau ces lawv kuj ua Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd tsaug kawg nkaus li, hais tias, Ob tug me nyuam, neb yog leej twg ua li cas neb mus muaj zoo txuj npaum li neb, thiab neb yuav tuaj mus lawm qhov twg, cas neb ho ev khoom ev ntaj thiab hnav cov khaub ncaws txawv txawv li neb, es yog neb yuav mus dab tsi? Ces Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd thiaj li teb rau cov neeg hauv zos no hais tias, Wb yog ob kwv tij sib ntxaib, kuv yog tus tij kuv hu ua Nuj Loob, tus no yog kuv tus kwv hu ua Nuj Kim. Wb ob me kwv tij ces los txwm tuaj mus ncig teb ncig chaw, saib teb saib chaw pab niam txiv kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws xwb. Yog li ntawd thaum ntawd lawv los kuj zoo siab kawg nkaus li thiab uas Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd tuaj mus txog rau hauv lub zos hauv no. Ces lawv kuj tos Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd mus pw rau pem ib yim Hmoob. Thaum nkawd mus pw rau pem ib hmos kaj ntug txoog tag kis, ces nkawd mam li tau tawm ntawm lub zos no mus lawm. Yim Hmoob ntawm no los lawv kuj tau tua ib tug qaib thiab ntim tau ib pob hmo rau Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd. Ob me kwv tij mam li sawv kev tawm ntawm lub zos no mus. Thaum ob me kwv tij mus mus txog tog los nyuam qhuav tav thaj tsam li ntawm 12 moos mus has rau 1 moos xwb, ua li cas ob me kwv tij Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd txawm mus txog rau ntawm ib lub zoov. Lub zoov ntawm no loj loj dav dav kawg nkaus li, thiab tej niag ntoo ces luaj nkaus li tej lub niag phawv xwb ntag. Thaum nkawd mus txog ntawm lub zoov no ua li cas lub ntuj cia li tsaus, lub ntuj cia li tsaus zuj zus, thiab cia li ua rau muaj muaj nag tshauv tshia, cia li ua rau cua hlob hlob kawg nkaus li. Thaum nkawd mus txog kiag rau hauv plawv zoov xwb ces lub ntuj cia li tsaus kiag lawm, ho cia li ntsiag to tsis hnov txog ib tug suab kab suab noog, tsis hnov txog ib tug suab kooj suab dab tsi li, ces ntsiag to txias zias xwb. Kab cia li ces yeej tsis hnov quaj txog li thiab ntag. Cia li tsaus ntuj li lawm tsis paub tias yog yuav muaj txwm txheej dab tsi li. Ces ob me kwv tij cia li tsis pom qab yuav ua cas, lub ntuj tsaus lawm tiag tiag. Ntuj thaum ub ntawd ces yeej tsis muaj txog teeb tsom tsis muaj txog dab tsi li, ntuj tsaus twg ces kawg pw ntawd xwb. Ces ob me kwv tij cia li tau zaum rau ntawm ntug kev ntawd muaj ib tsob ntoo loj loj kawg nkaus li. Ob me kwv tij cia li mus zaum rau ntawm qab ntoo ntawd. Cov ntoo loj loj ntawd mas nws ua nreej, cov nreej uas yog cov nreej cag nws hla tuaj mus, ces yeej yog tej nreej siab siab loj loj tshaj plaws li. Ces ob me kwv tij cia li mus nkag rau ib nreej ntoo ntawd. Thaum ob kwv tij mus nkag rau hauv tag ces nyob nyob ib pliag ces txawm hnov hnoos hnoos taug kev tau ncauj ke tau los lawm ntag. Hnoos hnoos tau los ua li cas ob kwv tij ntsia no ho tawg ib tes tsau liab pliv liab pliv tau los lawm, ho yog tib neeg thiab ho hnoos hnoos tau los thiab. Ces ob me kwv tij nyob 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 tos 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 ib teg no los txog ntua ntawd, ob me kwv tij sab nram hav ces cia li hais tias, Neb yuav mus dab tsi ua cas neb ho los txog ntawm neb? Ces cia li zoo nkaus li nws yeej paub tias ntawd ces muaj tub Nuj Loob thiab tub Nuj Kim nkawd nyob ntawd lawm. Zoo nkaus li twb tsis pom nkawd tiam sis mas cia li hais lus li nkawd li ntawd rau tub Nuj Loob thiab tub Nuj Kim nkawd ob me kwv tij. Ces Nuj Loob thiaj hais tias, Wb yog neeg dhau kev xwb, wb los txog ntawm no ntuj tsaus lawm, wb los thov chaw so nyob rau ntawm tsob ntoo no xwb. Es koj ne yuav mus dab tsi thiab? Ua li cas ntuj teb tag hmo no es koj tseem yuav tuaj txog ntawm koj no? Ces tus kwv tij uas tawm tes tsau ntawd thiaj li hais tias, Os, kuv ces yeej mus mus los los tej no, kuv yuav mus nrhiav noj nrhiav haus xwb os, es kuv thiaj li tuaj txog ntawm no. No ces tus yawg ntawd thiaj li hais rau ob me kwv tij ntawd hais tias, Kuv los nkees nkees lawm thiab sab sab thiab ces kuv los nrog neb zaum tham pem ib pliag tso, es kuv mam li mus. No ces tus yawg laus laus ntawd thiaj li los nrog Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd ob me kwv tij zaum ntawd. Thaum los zaum tham pem ntawd, ces Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd ntsia, ces tus yawg laus laus ntawd lam tham xwb, tiam sis tsaus ntuj nti yeej hnov yam nplaig nplij nplij nploj nploj ntag. Yam nplaig nplij nplij nploj nploj zoo nkaus li yeej yuav noj dab tsi los yog hais tias zoo nkaus tej niag aub uas yaim nplaig ntawd ntag. Thaum yaim nplaig nplij nplij nploj nploj ntawd tham tham lus ib pliag ces txawm hais tias, Os, neb ob leeg diam ces zoo nkaus li kuv tshaib tshaib plab thiab es neb puas muaj dab tsi noj? Yog muaj no ces ho muab ib qho rau kuv noj tso es kuv thiaj muaj zog rov qab mus yos. No ces tseem hais li ntawd rau Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd. Ces Nuj Loob hais tias, Os, yawm txiv lauj, wb yog neeg dhau kev xwb, wb tsis muaj dab tsi li na. Wb yog neeg dhau kev xwb ces wb tsis muaj dab tsi li, wb tuaj tes dawb tes do xwb, es wb tsis muaj dab tsi li. No ces txawm hais rau Nuj Loob hais tias, Os, yog neb tsis muaj dab tsi no los kav liam los mas, es cia ib chim kuv mus txog tom tej kuv xav noj no ces kuv mam li rov qab mus nrhiav saib puas muaj dab tsi noj. Kuv niag tshaib tshaib plab laus laus li, kuv thiaj lam noog neb saib neb puas muaj dab tsi noj es kuv yuav thov noj xwb os. No ces txawm hais li ntawd rau Nuj Loob thiab Nuj Kim ntawd, ces nyob nyob ib pliag ces txawm hnov hais rau Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd tias, Ob tug me nyuam, twb los nrog neb nyob ntev ntev no lawm ces neb nyob tso es kuv mus lawm pem seb kuv cuaj peb txooj niag ntxiab pem thiab es kuv mus xyuas ntxiab seb nws ho zoo li cas, seb ho puas mag tej niag nas, tej niag noog tej es thiaj li tau coj los noj. No ces tus yawg laus laus ntawd txawm hais li ntawd tag, nws tseem cia li tawm ib teg tsau, ces cia li taug kev nce toj dua puag pem lawm. Thaum tus yawg laus laus no nws mus ploj kiag rau puag pem lawm xwb, ces txawm cia li hnov cua hlob hlob kawg nkaus li ntag. Cua hlob hlob tag nrho xwb ces txawm hnov kiag lub suab uas maum npua coj me nyuam quaj kiag tom qab zeb tuaj lawm ntag. Thaum nws quaj kiag muaj peb zaj tag nrho tom qab zeb, ces txawm hnov nrov fwj tsuab no ntawm tus ceg ntoo loj loj uas Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd nyob sab saud ntag. Zoo nkaus li tsaws kiag los yog tias nws dhia los tsaws kiag rau saum tus ceg ntoo saud lawm ces Nuj Kim tias tsis tau lawm, zaum no yuav tsum muaj teeb meem xwb ntag. Thiab Nuj Loob thiaj li hais tias me kwv, tsis tau lawm ntag, zaum no wb ces ntsib teeb meem li ntawm tus no ces yuav yog cov dab phim nyuj vais uas tej laus ib txwm hais hais lawm ntag. Zaum no ces wb tau pom kiag, wb tau ntsib kiag ntawm wb lub qhov muag lawm, yav tas los tsuas hnov tej laus hais xwb no ces Nuj Loob thiaj li nqus zog nws lub nrig lawj xeeb, cuab tib teg teb hauv no mus ces hnov nrov phooj ua nws, cia hnov poob ib teg nrov kloog rau sab pem lawm. Thaum uas Nuj Loob nqus nws lub nrig lawj xeeb xa tib nrig hauv no mus teb tus dab phim nyuj vais poob nrov kloog rau sab pem qaum ntoo tag nrho, ces txawm ntsiag to lawm ib pliag ntag. Thaj tsam li ntawm 2 mus ha 3 nas this ntawd, ces mam li hnov tau hais tias muaj ib tsob ntoo nyob ntawm Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd sab nrad deb thaj tsam li ntawm 5 dag ntag. Ces tsob ntoo ntawd nws tseem co qib txoog npaum nkaus li uas muaj li ntawm ob peb tus me nyuam yaus nce mus nyob saum tsob ntoo co thiab hnov lub suab quaj suab qws mas txaus ntshai kawg nkaus li. Thaum ntawd Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd tsis pom qab ua cas lawm, ces Nuj Loob nws txawm txeeb tsuj tsuab tag nrho ib zaj khawv koob, tshuab kiag peb pas rau Nuj Loob rab ntaj. Ces Nuj Loob txawm xa tib leeg ntaj pem no mus rau tsob ntoo, yeej ncaj tsob ntoo lawm nrad ntag. Xa nws cig plaws pem no mus ib teb tsob ntoo kaj lug rov qab tuag ntais lawm. Tiam sis tus dab phim nyuj vais ntawm no yeej tsis ntshai li, haj tseem ua heev tshaj qub lawm xwb ntag. Thaum no Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd ob me kwv tij ces tws kev tag li lawm. Nuj Kim mam li nco dheev tau hais tias nyob rau hauv Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd lub hnab, nkawd ev rawv ib leeg ib tug nyuj tooj dub ntag, thiab ev rawv ib leeg ob tug nyuj ciab ntag. Ces Nuj Kim mam li hais rau Nuj Loob hais tias, tij laug Nuj Loob, hauv koj lub hnab thiab hauv kuv lub hnab wb ev rawv ib leeg ob tug nyuj ciab thiab ib leeg ib tug nyuj tooj dub. Yog li ntawd, tam sim no wb tws kev lawm ces kawg wb sim muab ob tug nyuj ciab thiab nyuj tooj dub ntawd coj los siv saib zoo li cas lawm xwb lauj. Tej laus ib txwm siv thiab tej laus ib txwm hais tias thaum ntsib phim nyuj vais lawm ces kawg siv nyuj ciab pab ces thiaj li tau lawm xwb lauj. Yog li ntawd ces cia wb sim muab wb ob tug nyuj ciab coj los txheev khawv koob rau tso mus saib zoo li cas. Thaum ntawd ces Nuj Loob uas yog tus tij laug thiaj li tshawb tsuj tsuab hauv nws lub hnab uas nws khuam nyob rau ntawm xub pwg tau kiag ib tug nyuj ciab los ntag, thiaj li tshuab tsuj tsuab peb zaj khawv koob tag nrho tso nrov fwj mus teb tsob ntoo nrad cov qis txoog ua nws ntsiag to lawm ntag. Tiam sis hnov nrov kib kooj kib kooj kib kooj npaum nkaus li sib mos cuaj dab tsi rau nram kwj ha ib pliag ntsis. Ua li cas Nuj Loob tus nyuj ciab rov qab fwj los nrov qhuam ntawm Nuj Loob ko taw xwb ntag. Thaum uas Nuj Loob tus nyuj ciab ya mus nrog tus dab phim nyuj vais sib nraus sib tog mus puag nram kwj ha, ces Nuj Loob tus nyuj ciab nws tsis yeej tus dab phim nyuj vais ces nws thiaj li rov qab ya los poob rau ntawm Nuj Loob ko taw. Thaum ntawd ces tus dab phim nyuj vais rov qab los ua heev zog qub tuaj lawm thiab, ua txaus ntshai heev thiab ceg kaub ceg ntoo ces poob fij pij poob poog ntawm tej cua hlob li hlob xwb ntag. Nag tshauv ces tshia si lawm xwb ntag. Thaum ntawd Nuj Loob thiaj li hais tias, me kwv, tsis tau lawm, tus phim nyuj vais ntawm no heev dhau lawm. Yog li ntawd muab kiag koj ob tug nyuj ciab los thiab kuv tso kuv tus nyuj ciab ntawm no mus ntxiv. Yog li ntawd Ces thaum ntawd Nuj Kim thiaj li thau kiag Nuj Kim ob tug nyuj ciab los tshuab tsuag tsuab peb zaj khawv koob tag no tso nrov fwj mus lawm. Hnov suab phim nyuj vais thiab hnov tej niag suab ntoo tej niag suab xyoob ces da pib pib pooj pooj nkij nkij nkuaj nkuaj ua nws puag nram kwj ha tuaj lawm xwb ntag. Ces thaum ntawd Nuj Loob thiaj li khaws nkaus nws tus nyuj ciab hauv av los puab tsuj tsuag puab tsuj tsuag nrog kiag nws ib tug nyuj ciab uas nyob hauv hnab, puab kiag ua tus nyuj ciab loj zog ces Nuj Loob thiaj li tshuab kiag peb zaj khawv koob tag no tshuab kiag peb pas rau tso nrov fwj mus ntxiv li thiab ntag. Ces ib pliag ces hnov kiag lub suab phim nyuj vais quaj nrov nkoov zis puag nram kwj ha tuaj ob zaj peb zaj tag nrho, ces mam li ntsiag kiag lawm ntag. Ib pliag ces mam li hnov Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd ob tug nyuj ya nrov fwj nram rov qab los ces nkawd thiaj li xuas xib teg tib npuag ua nws poob nthav rau hauv av, ces nkawd mam li rov qab muab nkawd ob tug nyuj coj los ntsaws kiag rau hauv hnab lawm. Ces Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd mam li tua tau tus phim nyuj vais ntawd. Thaum uas Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd ob me kwv tij muab tus dab phim nyuj vais tua tau ntawm lub zoov no lawm, nyob thaj tsam li ntawm kaum tawm nas this ntawd, ces lub ntuj mam li kaj zuj zus, nag tshauv los mam li tu, tej huab cua tej mam li tu zuj zus. Thaum lub ntuj kaj kiag lawm, ces lub hnub nyuam qhuav tav su nrig thaj tsam li ntawm 2 moos tav su xwb ntag. Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd ob me kwv tij mam li muab xub ke tawm ntawm lub zoov ntawm no mus tod. Thaum nkawd mus ntev heev los yeej tsis ntsib lub zos li lawm. Nkawd twb mus tau thaj tsam li ib tog hli ntau lawm ntag. Nkawd mam li mus ze rau sab tiam ciam teb Suav lawm ntag. Nyob rau ntawm ciam teb Suav rov qab los tom no, los thaj tsam li ntawm 15 hnub ntawd, ces nws txawm muaj ib lub nroog, ib lub zos Hmoob, lub zos los yog tias lub nroog ntawm no, nws kuj yog ib lub nroog uas loj thiab dav kawg nkaus li. Lub nroog ntawm no ces lawv txawm muab hu ua lub nroog hais tias nroog Tiaj Zoo no ntag. Lub nroog Tiaj Zoo ntawm no txawm muaj ib tug txiv xeev laus kav lub nroog ntawm no los yog hais tias tswv nroog. Tus tswv nroog ntawm no lub npe hu hais tias Tswv Toom. Yog li ntawd, nyob rau Suav teb uas yog lawv tus txiv huab tais Suav los yog hais tias tus coj ntawm Suav, nws thiaj li tau tuaj ntoj teb ncig chaw, tuaj txog ntawm lub zos ntawm no thiaj li pom tau hais tias nyob ze rau ciam teb Suav, thiab yog ib lub zos uas tiaj heev, thiab niam txiv pej xeem los nyob luag ntxhi, ua noj ua haus los vam ntws, tu tsiaj tu txhu los vam ntws. Yog li ntawd lawv tus txiv huab tais Suav thiaj li xav tuaj txeeb lub nroog ntawm no mus ua lawv ntiag tug. Tus txiv huab tais Suav ntawm no, nws thiaj li tau txib tag nrho li 100 tus tub rog ntag, tuaj tua thiab nkag tuaj tsoo lub nroog ntawm no kom tawg, uas lawv yuav tuaj txeeb cia liaj cia av, cia teb cia chaw mus ua lawv ntiag lawv tug no ntag. Thaum lawv tab tom tuaj tua cov niam txiv pej xeem uas nyob hauv lub nroog ntawm no, Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd ob me kwv tij tuaj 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 ua li cas tuaj tshwm rau ib lub nroog los yog tias ib lub zos loj heev li. Thaum nkawd nqis lias los txog ntawm ntug zos, ua li cas hnov niam txiv pej xeem quaj qw thiab hnov suab ntaj suab riam, ces nrov nrib nreeb doog diaj rau ub rau no xwb ntag. Yog li ntawd, Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd ob me kwv tij ntxaib thiaj li kom nyom nkag kiag los rau hauv lub zos ntawm no. Ces lawv thiaj los noog kiag ib tug txiv neej uas tab tom tawm khiav tuaj mus ntag. Thaum nkawd ntsib kiag tus txiv neej no, nkawd thiaj noog hais tias, Tus kwv tij, yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau nej lub zos ntawm no es nej thiaj li khiav quaj ntsuag thiab nrhiav kev khiav ib yam li ntawm nej? Ces tus txiv neej ntawm no txawm teb kiag rau Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd ob me kwv tij hais tias, Ob tug phooj ywg, neb tseem tuaj ua dab tsi? Peb lub nroog ntawm no ces raug Suav tuaj txeeb tuaj caij tsuj, tuaj tua peb ib tsoom niam txiv pej xeem nyob rau ntawm lub nroog ntawm no ntag. Es neb ob kwv tij, neb txhob mus rau tom nroog lawm, neb cia li khiav tawm ntawm lub zos ntawm no mus tam sim no xwb ntshe yuav yog qhov zoo dua. Ces Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd ob me kwv tij thiaj hais tias, Tus kwv tij, koj txhob maj khiav, koj ua siab loj siab ntev nkaus ntawm no na, cia wb ob me kwv tij mus daws qhov teeb meem ntawm no, mus pab tiv thaiv nej lub nroog ntawm no, saib wb ob kwv tij ho pab puas tau. Thaum Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd ob me kwv tij hais tag nrho, nkawd thiaj li kom nyom mus rau tom cov suab ntaj suab riam thiab cov niam txiv pej xeem quaj ntsuag qees ntag. Thaum nkawd kom nyom mus txog tod, Ces cov Suav liab tab tom tuaj caij tsuj tua ib tsoom niam txiv pej xeem, cov poj niam cov hluas nkauj uas tab tom zoo zoo nkauj. Ces cov Suav liab ntawm no muab txhom ua dev ua npua, cia li muab txhom muab mos ntawm tej li ntag. Ho cov txiv neej nrog rau cov me nyuam yaus, ces cov Suav liab no cia li tua yam uas tsis txuag siav kiag li, yam uas yeej tsis hlub leej twg kiag li. Thaum Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd ob me kwv tij los txog ntawm lub zos no ntsib qhov teeb meem uas cov Suav liab ntawm no tuaj tua ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau ntawm lub nroog lub zos Tiaj Zoo ntawm no, thiaj li ua rau nkawd nyiaj tsis tau. Nkawd ob kwv tij thiaj li tau nqis tes rho kiag nkawd rab ntaj los mus tua cov Suav liab ntawm no, tawm tsam cov Suav liab ntawm no ntag. Thaum nkawd tawm tsam los mus tua cov Suav liab ntawm no tuag thaj tsam li ntawm 20 tawm leej lawm ntag, ces lawv tus thawj Suav liab uas yog tus coj ntawm cov pab pawg no tseem pom tau hais tias Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd ob me kwv tij yog ob tug neeg muaj txuj uas tes taw zoo kawg nkaus li thiab ntag. Thaum ntawd ces lawv tus thawj Suav liab thiaj li cheem kiag nws cov tub rog kom nres. Thaum ntawd nws cov tub rog thiaj li nce nres tag nrho. Ces tus thawj Suav liab thiaj li los nqis tes nrog Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd tham kiag hais tias, neb ob tug nyuam Hmoob quav ntsuab ntawm neb, neb yog leej twg tiag? Neb puas yog cov tib neeg uas nyob hauv lub zos hauv no? Ua li cas neb yuav muaj txuj zoo luaj thiab? Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd ob me kwv tij thiaj li teb rau tus yawg Suav liab ntawm no hais tias, wb tsis yog cov Hmoob uas nyob rau hauv lub nroog no, tiam sis wb yog peb ib co Hmoob, yog ib tsob noob Hmoob, yog ib co ntshav Hmoob. Wb dhau kev wb pom nej saib tsis taus peb cov Hmoob, nej tuaj caij tsuj peb cov Hmoob zoo li no, wb thiaj li nqis tes pab xwb. Tus Suav liab ntawd thiaj nug hais tias, neb ob lub npe hu li cas, thiab cas neb muaj txuj zoo luaj li? Yog neb kam mus koom tes nrog kuv tawm tsam lub nroog ntawm no, txeeb lub nroog ntawm no los ua kuv tug, los ua peb tus txiv huab tais ntiag tug, los ua peb ciam liaj ciam teb ciam av, ces kuv yuav mus hais peb tus txiv huab tais peb tus thawj coj kom nkawd muab tus coj loj rau neb ua ntag, kom nkawd muab ob tug tub rog loj rau neb ua ntag. Tiam sis Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd ob me kwv tij yeej teb rau tus Suav no hais tias, txawm neb yuav cab wb caj dab tu los yeej tsis mus tuaj nej tog, vim wb yog ib haiv Hmoob. Wb ob kwv tij ntawm no yeej tsis muaj nplooj siab phem hais tias yuav ntxeev siab rov qab los tua peb ib tsoom Hmoob dua. Txawm li cas los, txawm yuav ciaj yuav tuag los wb yeej yuav tiv thaiv peb ib tsoom Hmoob ntawm no mus kom txog thaum wb tsis muaj txoj sia ntag. Yog li ntawd, tus Suav thiaj li hais tias, yog hais txij no lawm neb tsis yeem, yog li ntawd txhob tu siab ces nqis tes xwb ntag. Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd thiaj li hais tias, tau kawg, yog yuav nqis tes los yeej tau, tiam sis muaj ib lo lus xav hais rau nej, yog hais tias hnub no nej swb ntawm peb thaj chaw no, swb rau wb ob sab tes ntawm no lawm, thov mus hais rau nej tus coj na, tsis txhob tuaj caij tsuj peb tsoom Hmoob zoo li no lawm. Vim rau qhov peb tsoom Hmoob los yeej tseem muaj ib tug cawm seej los yog hais tias tseem muaj ib tug neeg uas tshaj lij tshaj nej cov Suav ntawm nej lawm thiab. Thaum ntawd tus Suav thiaj li teb rau Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd hais tias, tau kawg, yog hais tias hnub no kuv tua tau nej ob tug Hmoob quav taws ntawm neb lawm, ces lub nroog ntawm no yuav ciaj kuv tug. Tiam sis yog hais tias kuv tua tsis tau nej ob tug Hmoob quav taws ntawm neb, ces kuv rov qab mus, kuv yuav tsis tuaj tsuj nej thaj chaw no ntxiv lawm. Thiab kuv yuav mus hais rau peb tus txiv huab tais kom nws tsis txhob tuaj txeeb tuaj tsuj nej thaj chaw no ntxiv kiag li lawm. Thaum ntawd ces Nuj Loob thiaj hais rau Nuj Kim hais tias, me kwv, koj txav pem toj, qhov no cia koj tij laug mam li saib xyuas xwb. Thaum ntawd ces tus Suav nws thiaj li rho loo rab ntaj hauv hnab los tib plhaw saum tus txiv nees los mus tsuav Nuj Loob, tiam sis Nuj Loob tib maim dhau plaws rab ntaj tsuav teb av ntag. Thaum ntawd tus Suav thiaj li tib laig rov qab tuaj tav toj tuaj, Nuj Loob thiaj li tib plhaw nyos kiag nws lub duav dhau plaws, rho kiag nws rab ntaj tuaj mus xa tib laig hauv tuaj mus thiab teb hlais kiag tus Suav sab nrab qaum uas lub tsho ntawd ntuag kiag lawm ntag. Tam sim ntawd ces tus Suav thiaj li zam zis tod tuaj mus, nrhiav tib plhaw tod tsuav kiag nws rab ntaj tuaj mus, tiam sis Nuj Loob cia li nqus kiag nws lub nrig lawj xeeb tom no cuab qhav qhav tod. Thaum tus Suav tuaj yuav luag txog thaj tsam li ntawm ob dag xwb ntag, Nuj Loob cia li cuab tib nrig xa tib teg nrig lawj xeeb ua nws. Tus Suav ntawd lub hauv siab tshab plaws rau sab nraud poob nrov poog, ces cia li tuag ntsooj nyoos ntawd xwb ntag. Thaum ntawd ces cov tub rog Suav pom tau hais tias lawv tus thawj coj tuag kiag rau ntawm thaj chaw no lawm, ces lawv cia li ntshai, lawv cia li tso ntaj tso riam zom zaws, ces cia li xib tw txuag kev khiav rov qab lawm xwb ntag. Thaum ntawd ces ib tsoom niam txiv pej xeem Hmoob mam li zoo siab thiab mam li los ua Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd tsaug. Thaum nkawd los ua tsaug tag, ces lawv tus txiv xeev laus mam li tawm los ua Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd tsaug hais tias, me tub, ob tug me tub, ua neb tsaug ntau ntau uas muaj neb ob kwv tij tuaj pab tau peb lub zos ntawm no lawm, tuaj cawm tau peb lub zos ntawm no rov qab los zoo li qub lawm, ua neb tsaug ntau ntau. Yog li ntawd neb ob tug me tub npe ho hu li cas thiab neb nyob rau qhov twg tuaj? Thaum ntawd Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd thiaj li teb rau tus txiv xeev laus no hais tias, kuv lub npe hu ua Nuj Loob, ho kuv tus kwv lub npe hu ua Nuj Kim. Wb yog ob kwv tij sib ntxaib. Wb nyob ntawm lub zos Muaj Hmoo uas yog lub qab tsuas Muaj Hmoo tuaj. Wb ob kwv tij lam tuaj mus ncig teb ncig chaw, tuaj mus saib kwv saib tij xwb os, es wb tuaj txog ntawm neb lub zos no, pom nej ntsib kev phom sij ntsib teeb meem zoo li no, wb ob me kwv tij thiaj li tau nqis tes los pab nej xwb. Yog li ntawd tus txiv xeev laus ntawm no thiaj li tau coj Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd ob me kwv tij coj mus so nyob rau ntawm tus txiv xeev laus lub tsev lawm. Tau peb hnub tom qab uas lub zos ntawm no muab cov Suav liab uas tuag thiab ib tsoom niam txiv pej xeem uas tau tag sim neej, tau tag lub neej txoj sia, coj mus ua dab qhua los yog hais tias coj mus zais tag, ces lub zos ntawm no tus txiv xeev laus thiaj li txib rau nws plaub tsib tug tub txib hais tias, nej mus cab kom tau ob tug heev nyuj loj loj pem vaj los, tag kis peb yuav tua noj, yuav ua kev zoo siab rau ob tug kwv tij los yog tias ob tug me tub ntawm no uas nkawd tuaj pab tau peb lub zos ntawm no. Nkawd yog ob tug muaj txiaj ntsig, ces nej mus cab ob tug heev nyuj loj loj los tag kis peb yuav tua noj ua kev zoo siab ib hnub nawb. Yog li ntawd, tus txiv xeev laus ntawm no cov tub txib muaj thaj tsam li ntawm tsib leeg plaub leeg ntag, thiaj li tau mus cab txiv xeev laus ob tug heev nyuj loj loj pem vaj los. Hnub ntawd lawv cab los txog, ces lawv thiaj li coj los tua noj haus ib hnub, noj tso haus qaug. Hnub ntawd ces Nuj Loob thiab Nuj Kim nrog rau txiv xeev laus lawv noj ib hnub noj tso haus qaug nyob rau ntawm txiv xeev laus lub tsev. Ces hmo ntawd sab sab tsaug tsaug zog, Nuj Loob thiab Nuj Kim lawv nrog rau txiv xeev laus lawv nyias cia li pw nyias lawm. Tag kis kaj ntug sawv los zoo cawv zoo npias, ces txiv xeev laus nws mam li hais rau Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd hais tias, ob me kwv tij, hnub no neb tuaj pab tuaj cawm tau peb lub zos lawm ces kuv tsis muaj dab tsi yuav muab ua khoom plig los yog tias yuav muab ua dej siab rau neb ob me kwv tij. Kuv muaj ob yam khoom uas zoo tshaj plaws. Thaum ub kuv txiv nws tseem nrog peb nyob, nws muab rau kuv khaws tseg. Kuv txiv thaum ub nws kuj yog ib tug neeg uas txawj txuj txawj tes taw thiab, tiam sis kuv txiv tsis nrog peb nyob lawm ces nws muab yam khoom ntawm no tso tseg rau kuv khaws tseg, hais tias yog hnub twg kuv ntsib cov tib neeg siab zoo los yog hais tias ntxim yuav ceev tau ob yam khoom ntawm no ces kom kuv muab rau tus neeg ntawd ceev no. Hnub no kuv ntsib neb ob me kwv tij, neb ob me kwv tij muaj lub siab zoo siab loj siab dav siab dawb siab huv si tuaj pab tau peb lub zos ntawm no lawm, thiab kuv xav hais tias neb yuav tsum yog ob tug tib neeg uas thiaj li yuav ceev tau yam khoom ntawm no mus kom zoo tshaj plaws. Yog li ntawd ces kuv muab yam khoom ntawm no coj los rau neb ob tug me nyuam, neb ob tug me tub khaws yam khoom ntawm no mus, ceev yam khoom ntawm no mus, es thiaj li yuav tiv thaiv tau neb ob tug me nyuam thaum uas neb ntsib kev phom sij. Yog li ntawd thaum tus txiv xeev laus hais tag li no, nws thiaj li thau kiag hauv nws lub hnab los, ces yog ob tug tooj dub uas muab qhwv zoo zoo rau hauv ib daim ntaub lawm ntag. Thaum tus txiv xeev laus nws muab daim ntaub ntawd qhib kiag tso kiag rau ntawm rooj, muab daim ntaub thuav kiag, ces yog ob tug tooj dub uas luaj nkaus li ntxiv tes, ntev li ob yag tes ntag, zoo nkaus ci nplas dub nciab xwb ntag. Ces txawm muab ib tug cob rau tus kwv, ib tug cob rau tus tij hais tias, neb ob tug me nyuam khaws yam khoom ntawm no tseg nawb. Yam no ces lawv hu ua tooj dub no ntag, lawv hu ua lej lais tooj dub no ntag. Ntawm kuv ces los laus lawm thiab kuv tsis txawj siv ob yam khoom ntawm no, ces muab rau neb ob tug me nyuam coj mus pab tiv thaiv neb thaum neb ntsib teeb meem lawm yav tom ntej. Yog li Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd thiaj li tau ua tus txiv xeev laus ntawm no ib los tsaug tag nrho. Nkawd thiaj li tau muab ob tug tooj dub ntawm no coj los cia rau nkawd ob lub hnab lawm. Thaum nkawd muab ob tug tooj dub no cia tag ces nkawd kuj tau nyob hauv lub zos no tau thaj tsam li ntawm 10 tawm hnub. Lub zos no kuj tsis muaj teeb meem dab tsi ntxiv, cov Suav los lawv kuj mus lawm ntsiag to thiab. Ces Nuj Loob thiab Nuj Kim nkawd thiaj li mam li tau sawv kev tawm ntawm lub zos no, rov qab muab xub kev tawm mus pab ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa lawm yav tom ntej lawm. Yog li ntawd zaj ntawm no kuv muab tham los tso tseg txij no. Thov coj caw peb sawv daws soj qab saib soj qab mloog kuv zaj tom ntej, seb kuv ho yuav muab tham mus zoo li cas. Ua tsaug ntau.